Digdiyo sa Bicol, Pag nakatuma kang udo, pilay ka. digdiya sa Bicol, Pag may kulatoy ka, naniidip ka. digdiyo sa Bicol, Pag nag-uran tapos mainit, may kinakasal na tikbalang. digdiya sa Bicol, Pag may bata ka, maagong ka na. digdiyo sa Pag Bicol, nagdatol ang lubot mo, may gadan na yung chick. digdiya sa Bicol, Kung si sayang inot na nagputak, iyo ang nag-atot. digdiyo sa Bicol, Kapamilya mo na sana, ichichismis ka pa. Ingat-ingat ka, nandiyan na sila. Bakit nakatitig? digdiya sa Bicol, Pag may maluto ka sa nguso, dahil ka magugutom. ano man, Iyo, tamay balon ka daa. digdiyo sa Bicol, Pag mutaon ka, supot si papa mo. Tulungan kitang matuloy ka na. digdiya sa Bicol, Pag bungi ka, bukas ang Bluetooth mo. The Bluetooth device is connected successfully. digdiyo sa Pag Bicol, butlog ang mata mo, adik ka na. Digdiyo sa Bicol, pag nakapula ka, happy birthday to you. happy birthday. digdiya sa Bicol, May pisong duling.